Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que se lo estén pasando súper bien. Hoy vamos a hacer un video que va a llamar Jugando con mi gato. Hoy vamos a jugar con una pelota. Este video va a ser muy rápido porque vamos a ir a un lado, a una plaza. Entonces en esa plaza no dejan entrar a gatos ni a perros. Entonces vamos a hacer el video muy rápido. Bueno, tiene que perseguir la pelota y jugarla, ¿sale? Entonces vamos a comenzar este video y les voy a enseñar al gatito que está bien bonito. Bien. Diles hola. Bueno, vamos a empezar a la una. Bien. Es que es su primer video, entonces, bueno, mira, ve, corre, ve por ella. Eso, ahí va, mira. Corre. Mira, ahí va. Corre. Hecho, ¿dónde está la pelota? Ahí está, vente, gato. Ay. No se deja. Ay. Bueno, vea, ya me lo llevo cargando. Mira, vamos a correr. 1, 2 y 3. Corre. Espérense tantito. ¡Ay! Bien. Bueno, es hora de despedirse. Ya nos vamos a la plaza comercial. Les dije que iba a ser muy rápido, pero regresando podemos hacer la segunda parte, o si no, al día siguiente, ¿ok? Vean al gatito mucho. Veanlo. Pues, ay, es que pesa mucho. Ay, ven, vamos a sentarnos. Ay, bebé, pisas mucho, pero mucho. Vean. Vean, chiquito. ¿No lo vieron? Este bebé me lo compraron desde muy pequeñito y le puse, ya sé que está, pues ya nada más les digo cómo se llama y nos tenemos que ir a la plaza, ¿ok? ¿Verdad, mi amor? Es que vas a quedar solito, pero adentro de la casa, mi amor, mi chiquito. Nos compraron desde que él tenía un mes apenas y ya tiene 8 meses, ¿verdad que sí? Y se llama Guaco. Guaco es muy divertido, muy cariñoso y toda la cosa. Y bueno, ay, mírenlo, vean, ya se tapó la carita. ¿Vieron? Bueno, pues espero que les haya gustado el video, aunque fue muy rápido. Espero que les haya gustado. No olviden suscribirse y tampoco olviden darle like ni ponerle en la campanita para no perderse ningún video como este. Ay, mi amor, ya se durmió. Bueno, espero que les haya gustado. Adiós, hasta la próxima.